Salibonani bafundi bebanga lakuqala kumfundo yaphansi. Salibonani bazali ngemakhaya. Ngiyalamukela ku-EduWave, uhlelo elulethulela ngabogatsha lwezemfundo ye-primary le-secondary. Isifundo salamuhla esesiNdebele lisethulelwa nguNkosikazi Nosizo Ngwenya. Lamuhla ngihamba labafundi abathathu. Bazazitsho ukuthi bangobani. Mina nginguTariro. Mina nginguLloyd. Mina nginguNobubele. Ngithemba abafundi abalibalanga ukuphatha ingwalo zokubhalela lensiba zokubhala. Abalemitshina etshiyeneyo ye-ICT labo abalungele ukuthatha isifundo salamuhla. Ngicela bazali lani lonke elihlala labantwana ukuthi libancedise lapho abadinga usizo khona. Abangezwa kuhle endlebeni libahlalise eduze lesigxingi somsakazo ukuze bazwisise. Labo abakhubazekileyo endlebeni libachasisele ngolimi lwabo abaluzwayo. Kuthi labo njalo abakhubazeke ngezinye indlela ezitshiyeneyo bazali labo libancedise ukuze bengeqiwa yisifundo. Hlalani phansi bafundi lithule lithi zwi lilalelisise. Ngizalibuza imibuzo ekupheleni kwesifundo. Nansi isifundo salamuhla. Isifundo salamuhla sithi mina. Sizafunda ngokuthi mina umumo engiwuthandayo. Umumo womkhathi engiwuthandayo. Ngifisa ukuthi lazi imumo yomkhathi etshiyeneyo bangane, ngoba sizaqhubeka sifunda ngayo kwezinye izifundo. Ekupheleni kwalesi isifundo ngikhangelele ukuthi libe selisenelisa lokhu. Ukuqamba imumo yomkhathi engaba mine. Ukuqamba imumo yomkhathi engaba mine. Okwesibili, ukuchaza umumo womkhathi owuthandayo wena. Ukuchaza umumo womkhathi owuthandayo wena. Asithuleni ke silalele bafundi. UTariro uzaqala asibalele amabala ethu alamuhla. Sibalele Tariro amabala ethu anamuhla. Ngicela libe liwabhala phansi. Kuyaqanda, kuyatshisa, izulu liyana, kulomoya. Ngizaphinda njalo. Kuyaqanda, kuyatshisa, izulu liyana, kulomoya. Ngithemba seliwabhalile phansi bangane. Khathesi asilaleleni inkondlo encane ekhuluma ngokuguquka komkhathi. Ngizaqala ngiyihlabele lilalele, sesizayihlabela njalo sonke. Lalelani. Umkhathi uyamangalisa. Lamuhla kuyatshisa, kusasa kuyaqanda. Umkhathi uyamangalisa. Lamuhla kulomoya, kusasa sokusina izulu. Umkhathi uyaguquka. Asiyiphindeni sonke. Umkhathi uyamangalisa. Lamuhla kuyatshisa, kusasa kuyaqanda. Umkhathi uyamangalisa. Namuhla kulomoya, kusasa sokusina izulu. Umkhathi uyaguquka. Ngiyabonga bangane. Lamuhla bangane sizaxoxa ngemumo yomkhathi esiyithandayo. Sitsho lokuthi kungani siyithanda. Ngubani ongasitshela ukuthi kuyini umumo womkhathi? Ukhona ofuna ukusitshela? Sitshele Nobubele. Umumo womkhathi yindlela okukhangeleka ngayo phandle ngezikhathi ezitshiyeneyo. Yikho kanye Nobubele. Khathesi akutshele umuntu oseduze lawe umumo womkhathi owaziyo wena. Asilaleleni uTariro asitshele imumo yomkhathi etshiyeneyo ekumagwaliba awaphetheyo. Kuyagodola, abantu bagqoke amajesi. Ilanga liyatshisa, inkomo zilele emthunzini. Labantu bahlezi emthunzini. Wenze kahle Tariro. Wena awakho amagwaliba Lloyd atshengisa wuphi umumo womkhathi? Leli igwaliba engiliphetheyo litshengisa ukuthi izulu liyana. Elinye njalo engiliphetheyo litshengisa ukuthi kulomoya, amahlamvu ayaphephuka. Ah, lina lihlakaniphile bangani. Wenze kuhle lawe Lloyd. Asibatshayeleni izandla. Ngiyabonga bangani. Phakathi kwemumo yomkhathi eqanjiweyo, wena uthanda wuphi? Tshela njalo umuntu oseduze lawe. Asilaleleni uNobubele asitshele owakhe umumo womkhathi awuthandayo phela. Mina ngithanda izulu mbalisi ngoba izulu lingana siyazuza amanzi amanengi ngekhaya sithelele ngawo esivandeni amanye sihlambe ngawo impahla zethu. Lenkomo ziyazuza utshani obunengi zidle zinone zibe zinhle. Lathi phela mbalisi siyaphumula ukukhela imbuzi amanzi. Ah! Mina izulu angilithandi ngoba lenza udaka olunengi olungcolisa izicathulo zethu. Manje wena uthanda wuphi umumo womkhathi Lloyd? Mina ngithanda isikhathi sokuqanda ngoba siyabasa umlilo sothe sikhudumale. Ya, waze wangikhumbuza. Liyakwazi ukuthi ngikhumbulani? Ngikhumbula ingoma leyana ethi vutha mlilo. Liyayazi? Asiyihlabeleni sonke. Vutha mlilo, ixhegu ligodole, livele ematopisi, livela thatha uchago. Vutha mlilo. Lami umlilo ngiyawuthanda ngoba ngekhaya silembawula yamagetsi. Umama angayilayitha kuyakhudumala endlini sikholise. Wena uthanda wuphi umumo womkhathi Dariro? Mina ngithanda ukutshisa ngoba sigqoki amajesi nxa sisiya esikolo. Ijesi phela iyasinda futhi nxa kutshisa siyakholisa ukubhukutsha. Yebo, ukutshisa. Hayi a, hayi bo, mina ukutshisa vele angikuthandi sibili Dariro. Nxa kutshisa kuba lemiyane eminengi elala isiluma, ingubo phela azembatheki nxa kutshisa. Lami Nobubele, ukutshisa angikuthandi. Lonyaka asidlanga ihlobo ngoba emasimini konke kwatshiswa lilanga. Umoya wona ovunguzayo aliwuthandi yini bangani? Angizwanga likhuluma ngawo. Hayi, mina mbalisi umoya ovunguzayo angiwuthandi ngoba amahlamvu lamaphepha ayaphephuka agcwale indawo yonke sitshone sesithanyela. Ah, kodwa mina umoya ngiyawuthanda. Umoya ovunguzayo ngiyawuthanda ngoba wenza ukutshisa kube ngcono. Lani bangane ngemakhaya ngithemba libatshelile abantu abaseduze lani ukuthi lina yiwuphi umumo womkhathi eliwuthandayo latsho lokuthi liwuthandelani. Khathesi bangane asilaleleni imibuzo elandelayo. Bazasipha impendulo laba engihamba labo. Lani ngemakhaya litshele abaseduze lani impendulo zenu. Nanku umbuzo wakuqala. Qamba imumo yomkhathi emithathu oyaziyo. Qamba imumo yomkhathi emithathu oyaziyo. Sitshele eyakho impendulo Nobubele. Kuyatshisa. Kuyaqanda. Izulu liyana. Uqondile Nobubele. Ngithemba lani elingemakhaya liqambe impendulo ezihambelana lalezi. Nanku njalo umbuzo wesibili. Abantu benzani nxa kuqanda? Abantu benzani nxa kuqanda? Tshela njalo umuntu oseduze lawe. Ngicela libancedise bazali. Ake sizwe eyakho impendulo Tariro. Abantu botha umlilo nxa kuqanda. Yebo, uqinisile Tariro. Abantu botha umlilo ukuze bakhudumale. Lenze kuhle bangani. Asibatshayeleni izandla. Siyabonga bangani. Lenze kuhle kakhulu. Asiphindeni njalo inkondlo yethu esiqale ngayo. Lani elisemakhaya sukumani sihlabele sonke. Umkhathi uyamangalisa. Lamuhla kuyatshisa, kusasa kuyaqanda. Umkhathi uyamangalisa. Lamuhla kulomoya, kusasa sokusina izulu. Umkhathi uyamangalisa. Ye, liqondile bangani. Lenze kuhle kakhulu. Ngiyathaba lina lihlakaniphile njalo ngiyalithanda lonke bangani. Nanku-ke umsebenzi elizasala liwenza. Ngicela udwebe umumo womkhathi owuthandayo ubusubhala ibizo lawo ngaphansi. Dweba umumo womkhathi owuthandayo ubusubhala ibizo lawo ngaphansi. Ngithemba lizwisisile. Kusifundo esilandelayo sizafunda ngesikhathi sezulu. Sizakhangela ingozi ezibangelwa lizulu. Ngicela libuye lemifanekiso etshengisa isikhathi sezulu. Isifundo sethu salamuhla siphelela lapha bangani. Ngiyalithanda lonke. Lisale kuhle, sizahlangana kusifundo esilandelayo. Olethulele isifundo salamuhla ngumbalisi wenu wesiNdebele uNkosikazi Nosizo Ngwenya, uNobubele, uThariro kanye loLoyidi. Lisale kuhle bangane.